Русфонд ыркӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗ тата пирӗн телекомпани Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан пилӗк ҫулти Кирилпа Кристина Сафроновсене пулӑшма акци ирттерет. Вӗсем шалкӑм ҫапнипе аптӑраҫҫӗ. Ырӑ ӗҫе эсир те хутшӑнма пултаратӑр. Ҫакна валли 55 42 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса СМС ӑсатмалла. Кирилпа Кристина йӗкрешсем ултӑ уйӑхра ҫуралнӑскерсем ҫут тӗнчене килсенех пуҫ мимине юн кайнине ӳпке шыҫҫине чӑтса ирттернӗ. Каярах арҫын ачапа хӗрачан пӗчӗк миме аталанса ҫитейменни палӑрнӑ. Вунӑ уйӑхра вӗсен шалкӑм чирӗ пулнине ҫирӗплетнӗ тухтӑрсем. Кирилпа Кристина халӗ пиллӗкре. Унччен вӗсене тӗрлӗ меслетпе сипленӗ пулин те лайӑхланни сисӗнмерӗ, каласа парать ачасен амӑшӗ Татьяна Сафронова. Ҫавах ҫемье алӑ усмасть, тухтӑрсем шанӑҫ пур теҫҫӗ. Русфонд пулӑшнипе Мускаври медицина технологисен институтӗнче сипленнӗ хыҫҫӑн Кристинӑн, сӑмахран, куҫӗ лайӑхрах курма пуҫланӑ, калаҫма та пултарать. Кирилӑн та улшӑнусем пур, хусканӑвӗсем ҫирӗпленнӗ. Мускаври больницӑра ачасене тепӗр хут йышӑнма хатӗр. Кашнине сиплеме 199 пин те 430 тенкӗ кирлӗ. Ашшӗ-амӑшӗн ун чухлӗ укҫа-тенкӗ ҫук. Коммерсант хаҫат тата Русфонд сайт вулаканӗсем 169 пин те 430 тенкӗ пуҫтарса парӗҫ. Тепӗр 60 пин тенкӗ ҫитмест. Кирилпа Кристинӑна пулӑшас тесен 55 42 номер ҫине «Дети» сӑмах ҫырса СМС ямалла. Унӑн хакӗ 75 тенкӗ. Айфон телефонсем валли хушма программа тухнӑ. Унпа усӑ курса та укҫа куҫарма пулать. Хӑш-пӗр операторсем СМС янине ҫирӗплетме ыйтаҫҫӗ. Ҫакна тумасан Сафроновсен ҫемйине пулӑшу ҫитеймӗ.